بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Тахана вай 12-гӀа йолу мажлис ю персойн мохк схьабаккхар дуьйцуш, дӀаяхана йолу мажлисехь тӀаьххьара хьехийра вай персойн эскарш Ӏатикъ олуш долу хилла сехьа довлар. Тахана АллахӀ пурбанца, АллахӀ денойх цхьа де хьехор ду вай, тахана Къадисия де хьехор ду вай. Къадисия де АллахӀа бакъо а, харцо а къастийна де ду иза. Къадисия де Бадр де санна лоруш де ду. Къадисия де Хайбар, Ярмук денош санна лоруш де ду. Нагахь далахь тарих хуьйцуш денош, Къадисия де цу денойх ду. Къадисия тӀом хиллачул тӀаьхьа лаьтта карта хийцаделла. Къадисия тӀом хиллачул тӀаьхьа дуьнен тӀера ницкъаш хийцабелла. Нагахь балахь къонахий, тарих хуьйцуш болу, Къадисияхь хилла болу къонахий царех бу. Шайн амиран тӀера дуьйна тӀаьххьарлера муджахӀидан тӀе кхаччалц, вайна шен цӀе а, тайпа а ца девзаш волу. Бадр гӀазотехь дакъа лаьцна хилла болу асхьабех 70 сахьаби хилла Къадисия гӀазотехь дакъа лоцуш. Цундела Къадисия гӀазот исламан тарихехь къаьсттина шен меттиг йолуш ду. Цу деношкахь АллахӀан лиъна СаӀд ибн Аби Ваккъас, радияллаху Ӏанху, цомгуш хилла. Ӏаьржа бӀаьрг олуш йолу яккхий сурхаш тоьхна хилла цуьнан букъа тӀе. Цул сов букъе чӀогӀа ан хӀоьттина хилла иза, вола а ца воллуш, ваха а ца хаалуш, шен говр тӀе хаалуш муххале ца хилла иза. Цундела Къудайс олуш йолу гӀеба чохь сецна иза, цу гӀеба чуьра дӀа шен эскарна куьйгалла деш. Цу гӀеба тхов тӀе ша хьала а ваккхийтина, тӀера чу хьаьжча, шен эскар шена гур долчу агӀорра бух гӀайба а биллина шен некъа тӀе дӀавижина иза. Эскар коьрте Халид ибн ӀурфутӀа хӀоттийна цо, бусалбачу нехан куьйгалхойх уггара а говзаниг, бусалбачу нехан тӀемалойха уггара а майраниг хӀоттийна цо. Амма цхьаболуш болу наха Халид СаӀдо коьрте хӀоттийна реза боцуша дуьхьал бевлла, Халидан муьтӀахь хир дац шаьш бохуш. Дуьхьал бевллачареха цхьаъ хилла Абу Михьджан ас-Сакъафи. Бусалбачу нехан уггар майрачу тӀемалойх вара иза, уггара а буьрсачу тӀемалойх вара иза. Цул сов джихӀадех лаьцна шиӀр олуш вара иза, бусалба нехан дегнаш карзахдохуш, бусалба нехан дог-ойла айеш шиӀр олуш вара иза. ТӀаккха уьш дуьхьал бевлча, СаӀдо ша берш хьа а лийцина чубоьхкира уьш. Бусалба нехан эскар хӀора муджахӀиде хьашт доллушехь, бусалба нехан эскар хӀора таге, хӀора тага хьоьгуш долу къане хьашт доллушехь, бусалба нехан эскар шайн мостагӀалла а дуккха а кӀезиг доллушехьа, и нах хьа а лийцина чубоьхкира цо. Бусалбачу нахана хаийтархьама, и санна долчу хьолехь цу тайпа хӀуманаш шайгара довлийта мегар доций, кхечарна масал хилийта, Къудайс олуш йолу гӀеба чохь чубоьхкира цо уьш, тӀамехь дакъа ца лацийтира цо цаьрга. Халид ибн ӀурфутӀа олуш волчуьнга хабар дахьийтира цо эскаре дӀакхачаде аьлла: «أما والله لولا أن عدوكم بحضرتكم لجعلتكم نكالا لغيركم». ВаллахӀи, шун мостагӀа шуна тӀевеана лаьтташ вацахьара, кхечарна масал хир долуш таӀзар дер ма дара ас шуна аьлла. ТӀаккха Джарир ибн ӀабдиллахӀ бохуш волчо элира: «أما إني والله بايعت رسول الله على أن أطيع أميري ولو كان عبدا حبشيا». ВаллахӀи, со-м АллахӀан элчанна байӀат дина ву шуна, сайн амиран муьтӀахь хир ву аьлла, Эфиопера лай иза валахь а. Иштта дешнаш элира Джарир ибн ӀабдиллахӀ бохучо. СаӀдо бина болу сацам тӀечӀагӀбеш, реза боцуш дуьхьал бевллачара динарг харц дуй бусалба нахана хоуьйтуша, СаӀдегара гӀо доккхуш иштта вистхилира иза. Коьрте хӀоьттина стаг милла валахь а, Эфиопера и лай валахь а, динехь мел ву, цунна муьтӀахь хила дезаш хилар бусалба нахана хоуьйтуш, цунна Ӏеса хила ца магар бусалба нахана довзуьйтуш. Цул тӀаьхьа, уьш чубоьхкинчул тӀаьхьа, СаӀдо юха а хабар дахьийтира шен эскаре: «والله لا يعود أحد بعدها يشغل المسلمين عن عدوهم إلا سننت فيه سنة تؤخذ من بعدي». ВаллахӀи, кхул тӀаьхьа Бусулбанех ойла церан мостагӀчун тӀера дӀайоккхуш хӀума цхьаммо дер ма дац, со дӀаваьллачул тӀаьхьа а наха лела а дер долу таӀзар ас цунна деш бай. Амма ша дер долу таӀзар билгал ца даьккхира цо. И гӀовгӀанаш йохуш хилла болу, реза боцуш хилла болу нехан дегнаш чохь кхерам битархьама, ша дер долу таӀзар хьулдира цо. Цул тӀаьхьа цаьрца долу гӀуллакх дӀадирзинчул тӀаьхьа СаӀд ибн Аби Ваккъаса, радияллаху Ӏанху, долу эскаре дӀакхачо къамел яздира цо. Къамел дахьийтира цо шен долу эскаре тӀом дӀаболабалале хьалха шен эскаре вистхуьлуш. Элира цо: «إن الحمد لله نحمده ونستعينه», боккъалла а болу хастам АллахӀан бу. АллахӀан хастам беш ду вай, АллахӀера гӀо лохуш ду вай. «ونثني عليه الخير كله», массо а диканца АллахӀ хастош ду вай. «إن الله هو الحق لا شريك له في الملك», боккъалла а АллахӀ иза бакъверг ма ву. Шен паччахьаллехь шеца цхьа а накъост воцуш, «وليس لقوله خلف», я АллахӀан дош ша харц ма дац. «قال جل ثناؤه», ша хастор деза хилла волчо аьлла-кх: «ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر». Забур чохь язма дина оха, хьехамел тӀехь: «أن الأرض يرثها عبادي الصالحون». Боккъалла а латта сан дика лайшна ирс хила дуьссур долуш ма ду. Боккъалла а латта сан дика лайшка кхочур долуш ма ду. «إن هذا ميراثكم وموعود ربكم». Боккъалла а хӀара шун ирс ду шун, шу Дала шун йина хилла йолу чӀагӀо ю шун. «وقد أباحها الله لكم منذ ثلاث حجج». 3 шо хьалха дуьйна АллахӀа шун хьанал дина латтанаш ду шун хӀара персой латтанаш. «فأنتم تطعمون منها وتأكلون منها وتجبونها وتقتلون أهلها وتسبونهم إلى هذا اليوم بما نال منهم أصحاب الأيام منكم». ХӀокху персой латтанаш тӀехь дууш, молуш, кхаьргара жизьят йоккхуш, шайн мостагӀий хӀаллакбеш, кхарех йиссархой беш лелаш ду шу. Шул хьалха хилла болчара хьегна долу къа бахьанехь. «وقد جاءكم منهم هذا الجمع». Тахана шу мостагӀех хӀара тобанаш яьхкина шун дуьхьал. «وأنتم وجوه العرب وأعيانهم». Ӏаьрбой сий дерш ду шу, Ӏаьрбой элой ду шу. «وخيار كل قبيلة», массо а тайпанех а диканаш ду шу. «وعز من وراءكم», шайн букъ тӀехьа болчеран сий ду шу. «فإن تزهدوا في الدنيا وترغبوا في الآخرة جمع الله لكم الدنيا والآخرة». Нагахь дуьне Ӏадда а дитина, эхартан тӀе шу дерзахь, АллахӀа дуьне, эхарт гулдер ду шун. «ولا يقرب ذلك أحدا إلى أجله». Дуьне Ӏадда а дитина, эхартан тӀе верзаро цхьаллиг цхьаъ шен Ӏожаллин герга а вуьгур ма вац. «وإن تهنوا وتفشلوا وتضعفوا تذهب ريحكم». Нагахь шу маллахь, шу гӀеллахь, аша малояхь, ницкъ дӀабер бу шу, «وتوبقوا آخرتكم», шайн эхарт хӀаллакдер ду аша. Иштта къамел дина СаӀдо шен эскаре. АллахӀа шен дика лайшна кхочур ду латта аьлла йина йолу чӀагӀо дагаяийтина цо. Цул сов 3 шо хьалха дуьйна персой махкашкахь бусалба нах дохуш долу толамаш, цаьргара цара йоккхуш йолу жизьят, цара шайн мостагӀий хӀаллакбеш хилар дагадаийтина цо. Цул тӀаьхьа СаӀдо, радияллаху Ӏанху, шен эскар хастийна: «Ӏаьрбойх уггара а сий дерш ду шу, Ӏаьрбой элой ду шу, массо а тайпанех диканаш ду шу», аьлла, амма уьш хасторехь тӀех сов ца ваьлла иза. Цул тӀаьхьа шен эскарна толам догӀу билгалдаьккхина цо: «فإن تزهدوا في الدنيا وترغبوا في الآخرة جمع الله لكم الدنيا والآخرة». Нагахь дуьне Ӏадда а дитина, эхартан шу тӀедерзахь, эхарт шун дезахь, АллахӀа дуьне, эхарт гулдер ду шун. «ولا يقرب ذلك أحدا إلى أجله». Эхарт дезаро шух цхьа а шен Ӏожаллин герга а вуьгур ма вац. «وإن تهنوا وتفشلوا وتضعفوا تذهب ريحكم وتوبقوا آخرتكم». Нагахь санна шу маллахь, шу гӀеллахь, аша ледарлояхь, ницкъ дӀабер бу шу, шайн эхарт а хӀаллакдер ду аша, аьлла цо. Дуьххьара и дешнаш аьлларг Абу Бакр ву, Халид персой мохк хьабаккха воьдучу хенахьа, Халидега аьлла цо: «Нагахь дуьне Ӏадда а дитина, эхартан шу тӀедерзахь, АллахӀа дуьне, эхарт гулдер ду шун. Нагахь Дуьненан болх эхартан белхалла аша хьалхабаккхахь, АллахӀа дуьне а, эхарт а дӀадоккхур ду шуьгара аьлла. СаӀдан, радияллаху Ӏанху, дагахь лаьттина и дешнаш диц ца дина цо, тахана шен эскарга и дешнаш дӀакхачор тӀехь сутара хилла иза, хӀунда аьлча толам догӀа и долу дера, дуьне дезаш болу наха цӀаллиг цӀа а толам боккхур боцу дера, дуьне дезаш болу наха цӀаллиг цӀа а бусулба уммат сийний кхачор доцу дера. Эхартан белхалла а дуьненан болх хьалхабоккхуш волу таг бусулба умматана пайденна воцу дера, шен эскарна Абу Бакра дина долу весет дагадаийтина цо. Цул тӀаьхьа вистхилла Ӏасим ибн Ӏамр. Аьлла цо: «هذه بلاد قد أحل الله لكم أهلها». АллахӀа шен охӀла шуна хьанал бина махкаш ду хӀорш. «وأنتم تنالون منهم منذ ثلاث سنين ما لا ينالون منكم». 3 шо хьалха дуьйна цара шайна ца дийриг деш Ӏаш ду шу. Шу мостагӀа шу эшош вац, амма шу шайн мостагӀа эша а веш, 3 шо хьалха дуьйна лелаш ду. «وأنتم الأعلون والله معكم إن صبرتم». Лакхарнаш шу ду шуна. АллахӀ шуьца ву шуна, шу собаре хилахь. «وصدقتموهم الضرب والطعن فلكم أموالهم ونساؤهم وأبناؤهم وبلادهم». Нагахь санна цаьрца лата ма-деззара шу латахь, церан даьхнеш, зударий, бераш, махкаш шу хир ду шуна. «ولئن خرتم وفشلتم», нагахь санна шу гӀеллахь, шу маллахь, «والله لكم من ذلك جار وحافظ», АллахӀа лардойла шу гӀелдаларх а, малдаларх а, «لم يبق هذا الجمع منكم باقيا». ХӀокху гулъелла йолу тобанаша шух лар юьтур яц шуна, нагахь санна шу маллахь, шу гӀеллахь. «الله الله», АллахӀах кхералаш, АллахӀах кхералаш. «اذكروا الأيام وما منحكم الله فيها». ДӀадахана долу денош дагадахкийта, цу деношкахь АллахӀа шайна делла хилларг дагадаийта. «اجعلوا همكم الآخرة», шайн йолу Ӏалашо а эхарт елаш. «يا معاشر العرب», хӀай Ӏаьрбойн тобанаш, «إنكم تخاطرون بالجنة», аша кхерам бу хӀоттош ерг ялсамани ю шуна, «وهم يخاطرون بالدنيا», цара кхерам бу хӀоттош дерг дуьне ду шуна, «فلا يكونن على دنياهم أحوط منكم على آخرتكم». Уьш хилане ма хуьлийла, аша шайн эхарт лардечул а чӀогӀа шайн дуьне лардеш. «لا تحدثوا أمرا تكونون به شينا على العرب». Ӏаьрбошна эхь хир долу хӀума аша шайгара дала а ма долуьйтийла. Иштта вистхилла Ӏасим ибн Ӏамр ат-Тамими, радияллаху Ӏанху. Цул тӀаьхьа СаӀдо хабар дахьийтина бусулба нахана юккъехьа маттан говза мел волуш волу таге, къамелан шера мел волуш волу таге, бусулба нахана хьехам бе, бусулба нехан дегнаш карзахдаха, бусулба нехан дог-ойла айе аьлла хабар дахьийтина цо. ТӀаккха вистхилла Къайс ибн ХӀубайра. Аьлла цо: «أيها الناس, хӀай нах, احمدوا الله على ما هداكم يزدكم». АллахӀан хастам бе, АллахӀа шайна деллачунна, совдоккхур ду шуна цо. «واذكروا آلاء الله», АллахӀа шайна делла хилла долу ниӀматаш дагадахкийта. «فإن الجنة أو الغنيمة أمامكم». Боккъалла а ялсамани я хӀонсаш шуна хьалха ю шуна. Цул тӀаьхьа боху цо: «وإنه ليس وراء هذا القصر». ХӀокху гӀепелла а тӀехьа дан ма дац, Къудайс олуш йолу гӀепелла а тӀехьа кхин хӀума дац шуна, «إلا العراء والأرض القفر والضراب الخشن والفلوات التي لا يقطعها الأدلة». Яккхий аренаш йоцург, тӀехь хи доцуш, тӀехь кӀезиг бай буц йоцуш, кегий гунаш доцург, некъаш девзаш болу нах цхьаьна тила а лур болуш, эрна яккхий аренаш йоцург кхин хӀума дац шуна оцу Къудайс олуш йолу гӀепелла а дехьа, амма йолу башмаш а, хаза латтанаш а, хаза махкаш а персой махкашкахь ду шуна, персой латтанаш тӀехь ду шуна, боху цо. Цул тӀаьхьа вистхилла ГӀалиб ибн Ӏабдиллах, аьлла цо: «أيها الناس, хӀай нах, احمدوا الله على ما أبلاكم، وسلوه يزدكم، وادعوه يجبكم». АллахӀан хастам бе, АллахӀа шайна делла долу ниӀматашна. АллахӀера деха а деха, АллахӀа совдохур ду шуна и ниӀматаш. АллахӀе доӀанаш де, АллахӀа жоп лур ду шуна. «يا معاشر العرب, хӀай Ӏаьрбойн тобанаш, ما علتكم اليوم وأنتم في حصونكم». Тахана хӀун бехказло ю шуна? Шу шайн гӀепаш чохь долуш, Шу шайн говраш тӀехь долуш, ومعكم من لا يعصيكم, шуьцийний шуна Ӏеса доцурш долуш, шуьцийний шу тарраш долуш, шу шайн говраш тӀехь долуш, тахана эша хӀун бехказло ю шуна? Толам ца баккха хӀун бехказло ю шуна? اذكروا حديث الناس في الغد, кхана нехан хир долу къамел дагадаийталаш, فغدا يبدأ بكم ويثنى بمن بعدكم, кхана къамел шун тӀера дӀадолалур ду шуна, цул тӀаьхьа шун тӀаьхьа бохуш берш хьахор бу шуна. Цул тӀаьхьа вистхилла Ибнул ХӀузайл. Аьлла цо: يا معاشر العرب, хӀай Ӏаьрбойн тобанаш, اجعلوا حصونكم السيوف, шайн таррех шайн гӀепаш е, وكونوا عليها كالأسود, цу гӀепаш тӀехь лоьмаш санна хила, وتربدوا تربد النمور, цӀоькъа лоьмаш санна дера а хила. وثقوا بالله, АллахӀах тешаш хилалаш, وإن كلت السيوف, нагахь тарраш атталахь, فأرسلوا عليهم الجنادل, тӀулгаш тохалаш царна тӀе, فإنها يؤذن لها فيما لا يؤذن للحديد فيه, тӀулгашна эчако ца дийриг дан пурба делла шуна. Цул тӀаьхьа вистхилла РубӀий ибн Ӏамир, аьлла цо: أيها المسلمون, хӀай бусулба нах, إن الله قد هداكم للإسلام, АллахӀа ислам дин тӀе нисдина шу, وجمعكم به, ислам динцийний гулдина шу, وأراكم الزيادة فاشكروه يزدكم, АллахӀа шен тӀех сов долу ниӀматаш гайтина шуна. АллахӀан шукар де, цо ниӀматаш совдохур ду шуна. واعلموا أن في الصبر الراحة, шуна хаийла собарехь паргӀато юй. فعودوا أنفسكم على الصبر تعتادوه, шайн дагӀмаш собаре хила Ӏамаде, Ӏемар ду шу. ولا تعودوها على الجزع فتعتادوه, гӀайгӀане хила ма Ӏамаде шайн дагӀмаш. Шайн дагӀмаш гӀайгӀане хила Ӏамадахь, гӀайгӀане хир ду шу, гӀайгӀане хила марзлур ду шу. Иштта вистхилла бусулба нехан къамелан говза болуш болу нах, бусулба нехан дог-ойла айеш. И къамелаш шайна хезча, бусулба нехан дог-ойла айелла, тӀаман карзахбевлла уьш, дог-ойла чӀагӀъелла церан. Амма персойн эскар дог-ойла чӀогӀа гӀийла йолуш хилла, чӀогӀа сингаттамехь хилла уьш. Церан куьйгалхо Рустум а чӀогӀа йоьхна дог-ойла йолуш хилла, шена гина хилла долу гӀан дагардолуш ца хилла цунна. Иштта шайн оцу йоьхна йолу дог-ойлийцийний, сингаттамех хьал дуьзна долу шайн дегнашцийний бусулба нахаца тӀом бан кечбелла Ӏаш хилла уьш. ТӀаккха делкъа ламаз хан хиллий, СаӀда, радияллаху Ӏанху, эскаре хабар дахьийтина цо: «الزموا مواقفكم لا تحركوا شيئا حتى تصلوا الظهر». Шаьш долчу совцалаш, цхьа а хӀума меттах ма яккхалаш, делкъа ламаз даллалц. «فإذا صليتم الظهر», тӀаккха аша делкъа ламаз дича, «فإني مكبر تكبيرة», «Аллаху акбар» аьлла мохь тухур бу шуна ас. «فإذا كبرت فكبروا», тӀаккха ас такбир дича, аша а де такбир. «ثم شدوا شسوع نعالكم», тӀаккха шайн мачийн доьхканаш чӀагӀде, шайн мачийн чимчархкаш чӀагӀде. «واعلموا أن التكبير لم يعطه أحد من قبلكم». Шуна хаийла, такбир АллахӀа шул хьалха цхьанна а делла доций, «وإنما أعطي لكم لتأييدكم», амма АллахӀа такбир шуна делла, шун гӀонна. «Аллаху акбар» бохуш долу дош а АллахӀа бусулбанех умматна совгӀатан, бусулбанех уммат чӀагӀдеш делла ду боху СаӀдо. Цул тӀаьхьа аьлла цо: «فإذا كبرت التكبيرة الثانية فكبروا وتهيئوا ولتستتموا عدتكم». ТӀаккха шоллагӀа такбир ас дича, аша а де такбир, шайн кечам кхочушбе. «فإذا كبرت الثالثة فكبروا». ТӀаккха кхоллагӀа такбир ас дича, аша а де такбир. Цул тӀаьхьа шух уггара а говза болуш болу, уггара а ницкъ болуш болу тӀемалой арабовлийла. «ولينشط فرسانكم الناس على القتال». Оцу тӀемалоша нах а тӀаман карзахбохуьйла. Ши эскар чучча дахалий, бусулба нахех чӀогӀа болуш болу тӀемалой ара а бевлла, персой я иштта кхарна дуьхьал бевлла болу тӀемалойх летар бу боху СаӀдо, нах тӀаманна карзахбохуш. «فإذا كبرت الرابعة», тӀаккха ас диълагӀа такбир дича, «فشدوا النواجذ على الأضراس», кхелаш вовшах таӀаяй, «واحملوا وازحفوا جميعا حتى تخالطوا عدوكم», шадерш а мостагӀчунна тӀелата, мостагӀчуьнца чучча гӀо. «وقولوا», аша баха а бохуьйла: «لا حول ولا قوة إلا بالله». ГӀора а ма дац, я ницкъ ма бац АллахӀаций бай. «لا حول ولا قوة إلا بالله» бохуьйла аша, боху СаӀдо. Оцу дешцийний бусалба наха дукха гӀаланаш схьаяьхна, оцу дешцийний бусалба наха дукха гӀепаш схьаяьхна, оцу дешцийний бусалба наха дукха толамаш даьхна. Мухьаммад аль-Фатихь, рахьимахуллахь, Константинополь хьайоккхучу хенахь шен эскаре аьлла цо: «لا حول ولا قوة إلا بالله» бахалаш, «يفتح الله لكم», АллахӀа толам лур бу шуна, АллахӀа и гӀала схьайостур ю шуна, АллахӀа гӀо дер ду шуна, «لا حول ولا قوة إلا بالله» бахалаш, аьлла цо. Иштта бусалба наха оцу дешцийний дукха толамаш даьхна. Цундела СаӀдо, радияллаху Ӏанху, иштта весет дина шен эскарега а: «لا حول ولا قوة إلا بالله» бахалаш, аьлла. Цул тӀаьхьа делкъа ламазан хан хилира. Делкъа ламазан азан деш бусалба нехан эскар юккъехьа мохь белира. ТӀаккха Рустуман моьттинера бусалба нах тӀелата кечлуш бу, шен эскаре амар дира цо тӀелата кечло аьлла. Амма цул тӀаьхьа азан дина бевлча бусалба наха къамат дан долийча бусалба нехан магӀарш ламазан дӀанислуш гира цунна. Хаьттира цо, хӀун деш бу и нах аьлла, уллехь болчара элира, ламаз дан гӀерташ бу уьш аьлла. ТӀаккха чӀогӀа цецваьллера Рустум, элира цо, ма тамашийна болх бу-кх цу нехан болх. ХӀоккхул кхераме долчу хьолехь а ламазан хӀуьттуш бу-кх и нах аьлла. Иштта бусалба наха цу меттехьа кхерам ламаз дира цара. Кхерам ламаза дуккха а кепаш ю. Цу кепех цхьаъ ю, имамо эскар шина тобане доькъур ду. Цхьа тоба мостагӀчунна дуьхьал лаьтташ хир ю, шоллагӀа йолу тоба имамаца ламаз деш хир ю. ТӀаккха имамо ши ракаӀат ламаз динчул тӀаьхьа, тӀаьхьа лаьтташ йолу тобано шен ламаз дӀадерзор ду, амма имамо ламаз дӀадерзор дац. Шен ламаз дӀа а дерзийна, и тоба вукху тобан метте дӀахӀуттур ю, важа тоба хьа а еана, имаман тӀаьхьа хӀуттур ю. И тоба тӀаьхьа ма-хӀоьттинехьа, имамо оцу тобанца шен диссина долу ши ракаӀат дӀадер ду. Иштта имамийн диъ ракаӀат нислур ду, бусалба нехан шина тобанех хӀора тобанна а шиш ракаӀат нислур ду. Иштта Халид ибн ӀурфутӀа имам волуша бусалба наха шайн делкъа ламаз кхочушдира. Цул тӀаьхьа СаӀдо, радияллаху Ӏанху, Къуръан дика доьшуш болчаьрга, Къуръан говза доьшуш болчаьрга амар дира, бусалба нехан эскар юккъехьа Анфал сурат деша аьлла. Массо а бусалба нехан эскарна дӀа а хозуьйтуш, массо а тобанна юккъехьа и сурат дешийтира цо. Анфал сурат чохь ду иштта аяташ: «إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين». Аша дагадаийта шайн Деле аша орца доьхучу хенахь, шу Дала шуна жоп далар, 1000 малик доуьйтур ду ша шуна гӀонна, тӀаьхьий, хьалхий аьлла. «وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم». АллахӀа и гӀо шуна да ма ца даийтинера, шуна кхаанний бай, шу дегнаш синтеме хилийти бай, АллахӀерий бай ма бац толам. Боккъалла АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш, ша мел деш долу хӀума нийса деш верг ма ву иза. «إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام». АллахӀа шуна тӀе наб тасар, шуна тӀера кхерам дӀабоккхуш, стигалара АллахӀа шуна догӀа доссадар, шу шайн модех цӀандеш, шайтӀан васвасех шу цӀандеш, шу дегнаш чӀагӀдеш, шу когаш чӀагӀдеш, шу когаш бухара гӀамарш чӀагӀъярца. «إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان». Хьан Дала малайкашка вахьйа дар: «Со шуьца ву шуна, ийман диллинарш чӀагӀбелаш, керастал динчеран дегнаш чу кхерам тосур бу ас, вортош тӀе а, массо а хуттурга а тоха царна». «ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب». Цу керста нахана тӀебеана хилла болу эшам, и керста нах хӀаллакьхилар, уьш АллахӀна а, Цуьнан элчанна а дуьхьал бевлла дер дара. АллахӀна а, Цуьнан элчанна а дуьхьал ваьлларг, боккъалла АллахӀ чӀогӀа Ӏазап долуш ву. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. АллахӀа дуьнен чохь шуна тӀедаийтина хилла долу и Ӏазап, шу эшарца, шу хӀаллакдарца, Ӏовша и Ӏазап, боккъалла а керист нахана къематдийнахь жоьжахати Ӏазап хир ма ду. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. ХӀай ийман диллина нах, керист нах тобанашкахь шайна дуьхьал кхеттача, царна бакъаш ма тохалаш. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. Цу дийнахь оцу керист нахана букъ тоьхнарг, тӀеман говзаллина а доцуш, я кхечу тобанех дӀакхета а доцуш, АллахӀа оьгӀазлонца юхаверзина шуна иза. Цуьнан верза меттиг жоьжахати ю шуна, ма вон верза меттиг ю иза. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. Шу дац шуна и керист нах байинарш, амма АллахӀа байина уьш. ХӀай Мухьаммад, керист нехан юьхь-дуьхьал латта ахь ластийначу хенахь, ластийнарг хьо вацара хьуна, амма АллахӀ вара хьуна и ластийнарг. Церан бӀаьргаш чу, лергаш чу, мераш чу и латта дӀакхачийнарг АллахӀ вара хьуна. Аша тӀом ца бичи а, керист нах шега эшалур боллушехь, АллахӀа тӀом бойту шуьга, муъмин нах зерхьама, джихӀад цийний лакхарчу даржашка муъмин нах кхачорхьама, боккъалла АллахӀ хезаш ву и, массо а хӀума хууш ву иза. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. Иштта АллахӀа мушрик нах хӀаллакбира. КхидӀа а АллахӀ керстанех хилла гӀелдер долуш ву шуна, керстанех ницкъ гӀелбер болуш ву шуна, боху АллахӀа. Иштта доллу эскар юккъехьа Анфал сурат дийшира бусулба наха. Бусулба наха джихӀадехь Ӏамадеш хилла и сурат. И сурат шайна хезча, дегнаш гӀаддахнера церан. БӀаьргех хи даьллера царна. Бадр гӀазотехь дакъа лаьцна хилла болу асхьабашна Бадр гӀазот дагадеанера. АллахӀа шайна гӀон диссийна хилла долу малайкаш дагадаьхкинера царна. Шаьш кӀезиг хилар, керист нах оцу дийнахь алсам хилар. Шаьш тур ластийча, шайн тур тӀе а кхачале керстанехан дагӀмаш тӀера вахьа эгаш хилла долу коьрташ дагадаьхкинера царна. Цул тӀаьхьа пайхамарига, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш хаьттича, и хӀун ду аьлла, пайхамар: «Малайкаш ду уьш, АллахӀа шуна гӀон дахкийтина», шайга алар. АллахӀа шен къинхетамца цу дийнахь шайна белла хилла болу толам дагабеанера царна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дагавеанера царна. Цундела бӀаьргах хи даьллера царна. БӀаьргах уьхуш долу хиш мажош яшийнера церан. Цу суьртех асар хилла, Къадисияхь мел волуш волу бусулба стаг бӀаьргах хи уьхуш воьлхуш вара. Персойн эскарш цийний вовшахкхета сатеснера цара. АллахӀа шайна кечйина йолу шина хазаллех цхьаъ йолчуьнга кхача карзахбевллера уьш, толаме я шахӀадате. Цул тӀаьхьа и сурат дешна бусулба нах бевллачул тӀаьхьа СаӀдана гира бусулба нехан айъелла йолу дог-ойла, бусулба нах тӀаман карзахбовлар гира цунна. ТӀаккха АллахӀа шена белла болу ницкъаца мохь туьйхира цо: «Аллаху акбар», – аьлла. Цунна тӀаьххье болу бусулба нах цхьаьний мохь туьйхира: «Аллаху акбар», – аьлла. 32 эзар волу бусулба стага массара а цхьаьний такбир дира цара. Цара тоьхна болу маьхьаро дегийра персойн дегнаш, бусулба нехан дегнаш чӀагӀдира цу маьхьаро. Амма тӀелата йиш яцара церан диъ такбир хаззалц. Цул тӀаьхьа шолгӀа а мохь туьйхира СаӀдо: «Аллаху акбар», – аьлла. Бусулба нехан магӀарш дӀанисделира, тарраш баттара дехира цара. Цул тӀаьхьа кхозлагӀа а мохь туьйхира цо: «Аллаху акбар», – аьлла. ТӀаккха бусулба нахех уггара а майра болуш болу, уггара а говза болуш болу тӀемалой арабевлира. Уггар хьалха арабевллачарех вара РабиӀат ибн Ӏусман, ГӀалиб ибн ӀабдиллахӀ, Ӏамр ибн МаӀд Якриб, Ӏасим ибн Ӏамр ат-Тамимий. Уггар хьалха персо тӀемалочун цийний чуьчу вахара РабиӀат ибн Ӏусман. Дукха вовше лийтира и персой а РабиӀат ибн Ӏусман бохуш верг. Цхьаммо цхьа а вен ца вуьйш, тӀом чӀогӀа бахбелира цаьршинна. Цул тӀаьхьа АллахӀан пурбанца РабиӀат ибн Ӏусман бохучо и персо вийра. Персойх уггара а хьалхара велларг вара иза цу майданахь. Цул тӀаьхьа ГӀалиб ибн ӀабдиллахӀ, радияллаху Ӏанху, ХӀурмуз олуш волу персочун цӀийне чу вахара иза лата. ХӀурмуз олуш волу персо Дербентера паччахь вара иза. Вовшийн чӀогӀа леттинчул тӀаьхьа АллахӀан пурбанца ГӀалиба вийра и ХӀурмуз олуш верг. Цунна тӀера таж хьа а баьккхина хьабеара цо бусалба нахана. Иштта хӀора бусалба стага персо вен мел воь, персой дог-ойла юхуш яра, бусалбанех дог-ойла айлуш яра. Цул тӀаьхьа Ӏамр ибн МаӀдикариб шина эскар юккъехула волавелира. Онда дегӀ долуш, лекха а волуш чӀогӀа стаг хилла иза. Бусалба нахеха уггара а доккха тур керахь дерг хилла иза. Мохь тухуш элира цо бусалба нахе, бусалба нах тӀаман карзах бохуш: «قاتلوهم كما تقاتل الأسود», лоьмаш санна тӀом бе цаьрца, «فأنتم اليوم أقوى من الأسود», тахана лоьмел а чӀогӀа ду шуна шу аьлла, мохь туьйхира цо. Цул тӀаьхьа персочун чу хьаьдира иза цуьнца лата. Персочо цамза ластийра Ӏамр ибн МаӀдан тӀе. Ӏамри гӀагӀ тӀе а кхетта, вахьа буьйжира и цамза, цунна зе ца деш. Цул тӀаьхьа Ӏамро ка тоьхна шен говра тӀера вахьа а ваьккхина, бусалбанех эскарна хьалха хьа а веана, тур тоьхна корта баьккхира оцу персочун. И корта хьа а эцна, ластийна, персой эскарна хьалха дӀабахийтира цо. Цул тӀаьхьа Ӏасим ибн Ӏамр чу хьаьдира шех лата араваьлла хиллачунна дуьхьал. Ӏасим ибн Ӏамр шена чу хьаьдда вогӀуш гича, шен говра тӀера вахьа а иккхина, шен эскар юккъе чу иккхира и персо. ТӀаккха Ӏасима цуьнан говра бусалба нахана хьа а лаьцна хьаялийра. Иштта дуьххьарлера латарша, дуьххьарлера чуччудахарш бусалбанех агӀор дара, бусалба наха толамаш дехира оцу латаршкахь. Цул тӀаьхьа цхьа тамашийна, цхьа гӀайгӀане, хӀинццалц цӀаллиг цӀа а хилла а доцуш долу хӀума хилира бусалбанех эскар юккъехь. Я цул тӀаьхьа а персой махкаш схьадохуша цу тайпа хӀума нисделла а дац. Бусалба нахех цхьаъ а бусалбанех эскар юккъера хьа а ваьлла, персошна тӀе вахара иза. Ийман тоба Ӏадда а йитина, керист тобанна юкъа вахара иза. Ислам дин Ӏадда а дитина, керист нахана тӀе вахара иза. АллахӀан новкъахь чекхваларний цунний юккъехь йиснарг яцара цхьа кӀеззиг бен меттиг. Амма ийман тоба Ӏадда а йитина, керист тобанех дӀакхийтира иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينها وبينه إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها». Боккъалла а шух цхьамма ялсамани боьлхучунех Ӏамал яр ма ю. Оцу ялсаманиний, оцу стаганий юккъехь цхьа кӀеззиг меттиг йиссалц. И кӀеззиг меттиг йиссинчу хенахьа, жоьжахати боьлху нехан Ӏамал йина, жоьжахати гӀор ву иза. Иштта и стаг бусалба нахаца къа а хьегна, бусалба нахаций джихӀад дина, бусалба нахаций хало лайна, ялсаманиний шений юккъехьа цхьа кӀеззиг меттиг йиссинчу хенахьа, жоьжахати боьлху нехан Ӏамал йина цо. Ар-Руфайл бохуш волчо дуьйцу, бусалба нахех дӀа а хаьдда, и стаг хьавеара шайна тӀе, боху цо. Ша ислам динна Ӏаддитина хилар хаийтира цо. Цул тӀаьхьа персоша хаьттира цуьнга, бусалбанех уггара а чӀогӀа тоба муьлхарг ю аьлла. Цо элира: «Бажила тайпа ду шуна. Церан уггара а чӀогӀа тоба Бажила тайпа ду шуна. Нагахь санна аша Бажила хӀаллакдахь, бусалба нах эшор бу аша», аьлла цо. ТӀаккха и хабар Рустумех дӀа ма-кхеттехьа, Рустума амар дина ХӀурмузане, иштта Джалу Нис бохуш волчуьнга а, шаьшшинна ши тоба а эций, Бажила тайпана тӀелата аьлла. ХӀурмузан куьйга кӀеллахьа 28 эзар тӀемало вара. Джалу Нис куьйга кӀеллахьа 24 эзар тӀемало вара. И ши тоба шайн хьалха лаьтташ долу пийлашций я еана, тӀелетта и шиъ. ХӀинца а СаӀдо, радияллаху Ӏанху, диълагӀа такбир дина а ца хилла, бусалба нахе тӀелата аьлла. Иштта бусалба нах СаӀдо диълагӀа такбир даре хьоьжуш болуша, Бажила тайпана тӀелетта уьш. Бажила тайпана чӀогӀа ницкъ бан болийна цара. Церан пийлех кхераелла бусалбанех говраш юхайовлла. ТӀаккха бусалба нах и говраш тӀехьа а яьхна, гӀаш болуш болу тӀемалой хьалха баьхна цара. Амма СаӀд, радияллаху Ӏанху, диълагӀа долу такбир деш ца хилла, хууш хилла цунна, нагахь ша диълагӀа долу такбир дахьа, болу бусалба нах оцу шина тобанна тӀелетар буй. Цул тӀаьхьа персоша бусалба нахана го бер буй хууш хилла цунна. Цундела диълагӀа долу такбир ца дина цо. Амма Асад олуш долу тайпане хабар дахьийтина цо, Бажила тайпа кӀелхьардаккха аьлла. Асад тайпа Бажила тайпана аьтту агӀор лаьтташ хилла. Ткъа персой Бажила тайпанна юккъе чу баьхкина хилла, цул сов Бажила тайпан аьрру агӀор лаьтташ долу Кинда тайпанна а ницкъ беш хилла уьш. ТӀаккха и хабар шайга хьа ма кхаьччехьа, ТӀулайхьат ибн Хувайлид ал-Асади вистхилира шен тайпане. Элира цо: «لو يعلم سعد قوما أجدر منكم على إغاثتهم لاستغاثهم». Нагахь СаӀдан шул а дика царна орцах баха нах бовзахьара, цо уьш бохуьйтур ма бара. Амма нахе ца олуш СаӀдо шуьга аьлла, хӀунда аьлча уггара а дика царна орцах гӀордерш шу долу дера. «وإنما سميتم أسدا لتفعلوا فعلا». Асад аьлла шун цӀе тиллина, лом аьлла шун цӀе тиллина, лоьма болх шуьга байта. «فقاتلوا كما تقاتل الأسود». Лоьмаш санна тӀом бе аьлла цо шен тайпане. И дешнаш чӀогӀа дегнаш чу дижина царна. Оцу дешнаша чӀогӀа карзахбаьхна уьш. Иштта Бажилат тайпа кӀелхьардаккха чу хьаьдда Асад тайпа. АллахӀа дегнаш чӀогӀа чӀагӀдина церан, бусулба нах шаьш цецбевлла Асад тайпано беш болу тӀамех. ТӀаккха ХӀурмузана а, Джалуниса а тидам бина шайн доллу тӀелатар Асад тайпанера хуьлуш дуй, йоллу хало а Асад тайпанера шайн хуьлуш юй тидам бина цара. ТӀаккха шайн боллу тӀом а оцу тайпанна тӀеберзийна цара. Цул тӀаьхьа и йоллу тобанаш Асад тайпана тӀейирзича, Бажила тайпа а, Кинда тайпа а Асад кӀелхьардаккха тӀелетта. Иштта Асад тайпанний, Бажилатний, Кинда тайпаний юккъехь йисна и ши тоба, Джалунис а, ХӀурмузан тобанаш. ТӀаккха Рустуман и хьал гича, Бахман бохучуьнга амар дина цо, Асад тайпанна тӀелата аьлла. ТӀаккха Бахман 20 эзар тӀемалочуьнций веана Асад тайпана тӀелетта иза, пхиъ пил далош. Юха а персой толам баккха буьйлабелла. ХӀинца а боллу тӀом а оцу кхаа тайпано дахьуш хилла, Бажилай а, Асадай а, Киндай а. ТӀаккха СаӀдан оцу пилаша бусулба нахана беш болу ницкъ гича, Ӏасим ибн Ӏамр хьакхайкхина цо. Оцу пилашна дан хӀумма а дац хьан аьлла цо Ӏасиме. Ӏасимо царна дан хӀума карор ду шена аьлла. Цул тӀаьхьа сиха дӀа а вахана, шен тайпана юккъара уггара а дика тоба хьахаьржина цо Тамим тайпана юккъара. Цул тӀаьхьа оцу тобанех ши тоба йина цо, цхьана тобано оцу пилашна тӀаьхьа болчарна тӀе пхош деттар долуш, вукхо оцу пилийн доьхканаш хедор долуш. ХӀора пилан тӀехь а яьшка хилла, оцу яьшкан чохь а кхоъ а, виъ а персой тӀемало хилла и пил леладеш. ТӀаккха бусулба нах цхьаболчара оцу тӀехь болу тӀемалошна тӀе пхош детташ хилла, вукхара оцу пилийн доьхканаш хеда а деш, оцу тӀера яьшканаш охьаетташ хилла. ХӀора яьшка охьа мел южа бусулба наха «Аллаху акбар» олий мохь тухуш хилла, персошна тӀегӀоьртуш хилла уьш алсам. Иштта бусулба наха 13 пиллан тӀера и доьхканаш хеда а деш, яьшканаш охьайиттина цара. ТӀаккха цул тӀаьхьа, и пиллаш юхадевллачул тӀаьхьа, СаӀд ибн Аби Ваккъаса, радияллаху Ӏанху, диълагӀа долу такбир дина цо. Цо диълагӀа долу такбир дарций, доллу бусулба нехан эскар персошна чу хьаьдда. Иштта персой эскар а дуьхьал хьаьдда. ТӀаккха тӀом чӀогӀа марсабаьлла, Асад, Бажила олуш долу шина тайпано Бахман, Джазувайх олуш верг юхаваьккхина цара. Иштта малх чу буззалца тӀом лаьттина оцу шина эскар юккъехь. Цу заманахь буьйсанна тӀом беш ца хилла эскарш. Бусулба нехан ницкъ а чӀогӀа гӀелбелла хилла, иштта персой ницкъ а чӀогӀа гӀелбелла хилла. ТӀаккха пхьуьйра ламазан хан герга еача, тӀеман майда Ӏадита доладелла бусулба нехан эскар а, персой эскар а. Иштта хилла Къадисия тӀем дуьххьарлера де, 13-гӀа ШаӀбан баттахь, 15-гӀа хиджри шарахь. Цу дийнаха Явму Армас олу, хӀунда аьлча цу дийнахь толам бусулба наха баьккхина я персоша баьккхина билгал ца хилла дера. Цу дийнахь бусулба нехан 500 шахӀид хилла, персойх 2000 тӀемало велла. Цу буьйсанна кхин тӀом ца хилла бусулба наханий я керста наханий юккъехь, цундела тийна буьйса олу цу буьйсанех. Цул тӀаьхьа бусулба наха шайн шахӀидаш хьа а гулбина, Ӏузайб ал-ХӀиджанат олуш йолу метте дӀабигна. Ӏузайб ал-ХӀиджанат олуш йолу меттехь бусулба нехан зударий хилла. Цу зударшна коьрте хӀоттийна Хьабиб ибн Джарир олуш верг хилла. Лазийна болу нахана дарба дан хууш хилла иза. Цундела бусулба наха шайн лазийнарш а, шайн шахӀидаш а оцу метте дӀабаьхьна. ШахӀидаш хьакхачале, царна кешнаш дохуш дӀахӀиттина бусулба нехан зударий. ХӀора ерг каш доккхуш хилла царех, амма оцу каш чу ша вуьллур верг мила ву хууш ца хилла цхьанне, шен кӀант хир ву те, я шен да хир ву те, я шен ваша хир ву те, я шен цӀийнан да хир ву те хууш ца хилла царна, хӀора ерг а каш доккхуш хилла. Иштта цу буьйсанна бусулба наха шайн шахӀидаш дӀабоьхкина, шайн чевнаш йинчеран гӀуллакхе хьаьжна, тӀаккха тӀедогӀуш денна тӀаман кечам бан дӀабуьйлабелла уьш. Цу буьйсанна охьахиъна Ханса олуш йолу зуда, шен виъ кӀантаца къамел деш, шен виъ кӀантана хьехар деш охьахиъна иза. ТӀамера довда ма довдалаш, ялсамане кхача сутара хилалаш бохуш, шен кӀенташна хьехар деш хилла иза. Ислам дине ша яле, Сохр бохуш, шен вийна волу вешина шерашкахь йилхинарг ю иза. ХӀинца шен виъ кӀант охьа а хаийна, шен виъ кӀантана хьехар деш хилла иза. Аьлла цо шен кӀенташка: «إنكم أسلمتم طائعين», муьтӀахь долуш ислам дин тӀелаьцна а ду шу, «وجاهدتم مختارين», шаьш харжа а хаьржина, АллахӀан новкъахь къахьоьгуш ду шу хӀара некъ хаьржина. «وقد تعلمون ما أعد الله للمسلمين من الثواب الجزيل في حرب الكافرين». Керист нахаца тӀом бича АллахӀа бусулба нахана кечйина йолу йоккха ял евзаш ду шу. «واعلموا أن الدار الباقية خير من الدار الفانية». Шуна хаийла, юьстах йолу хӀусам гӀолехь юй дӀаер йолу хӀусамел а. يقول الله تعالى, сийлахь волчу АллахӀа боху шуна: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «اصبروا وصابروا», собаре хилалаш, шайн мостагӀчул а тӀех собаре хилалаш, «ورابطوا», рибат делаш, джихӀад деш хилалаш, «واتقوا الله», АллахӀах кхералаш, «لعلكم تفلحون», декъала шу хир долуш. «فإذا أصبحتم غدا سالمين», нагахь кханенга шу могуш долуш довлахь, «فاغدوا على قتال عدوكم مستبصرين», само еш долуш шайн мостагӀчуьнца тӀом бан дӀагӀолаш, «وبالله على أعدائه مستنصرين», АллахӀера цуьнан мостагӀашна дуьхьал толам боьхуш долуш. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.